ástæðan fyrir því að ég eyði svona miklum pening og nota svona mikið plast er aðal út af vana. Ég er orðinn svo vanur að borða klukkan 11 á morgnana að ég bara get ekki staðast að gera það ekki. Ég sem sagt verði ekki svangur á morgnana, ég verð svangur 11 leitið. Rétt fyrir hádegismat, þannig að ég er ekki að fá mig mat í skólanum, heldur ég er að fóra út í búða því að það er einfaldasti valkosturinn fyrir mig. Ég er reyndar búin að taka eftir mjög miklum fjárhagslegum breytingum af því að ég er að eyða mjög miklum pening í eitthvað mat sem er númer 1, ekki mjög góður, númer 2, dálti ónáttúruvær skilur, hann er svona mikið af plastumbúðum og númer 3, kostar dálítið mikið, við erum á Íslandi. Þannig að ég er að gera verkefni í siðfræði áfanga í heimspeki í FAS og ég ákvað að gera verkefni þar sem að ég er að rannsaka hvort að ég geti búið mér til minn eigin mat og hætt að vesla við Netto í eina viku. Ég komst þær í niður stöðu að ég get það, það er hægt, það er ekkert mál, ég ákvað að læra að búa mér til minn eigin mat. Maturinn sem ég endaði að búa til er númer 1, mjög einfaldur, kostar mig ekki neitt og er mjög náttúruværa þegar það eru nánast engar plastvörur sem að tengja sig þessu allavega þegar kemur að kaupa þér. Eina sem þið vantar er krukka, hafrar, chia fræ, bananar, eða eitthvað, ef þú ættir að búa þetta til fyrir þig, þá getur við nota jarðaber, rúsinur eða einhverja aðra ávexti, ég mæli með bara öllu. Og síðan möndlumjólk. Ég persónulega þarf að drekka möndlumjólk af því ég er með mjólkuróþol og ég mæli með fyrir bragðið og það hjálpar mjög mikið. Mjög gott. Og já, líka mjög gott.